Jala bohutau marga Sinaga. Memang anggo hami marhulahula tu hamu, hata nami marga Sinaga. Jala parumaen nami adong do boru Sinaga. Alai di siala borunta on manang na di siala helanta on, gabe na mardongan tubu hita siala boru on. Jadi mauliate ma tu Tuhan, mauliate ma nang hita saluhutna. Pajumpang hita di pogu ni alaman, di jolo ni jabu na marsangap na martua on. I ma naung tapestahon, i ma naung taudurhon nangkin boru, borunta on. Hela on, i ma berema on tu bagas joro ni Tuhan i, i ma na manjalo pamasumasu parbagason nasida sian joro ni Tuhan i, marhite naposona i. Anggiat ma tutu tu ari na mangihut, gabe rumah tangga na hot, jala siganjang umur nasida, jala tibu nasida maranak marboru, pasupasuon ni Amanta Debata. Dia pe ampara sidoli. Anggo sinamot sian pamoruonta on, balga hian do hujalo hami. Alai tung songon i pe, peak ni manang na di atas ni boras pir on, tangkas do masibotoan hita luatta. Anggo sinamot i balga hian do hujalo hami, alai tung songon i pe ampara sidoli, ndang na manoisi hami. Olat ni on do na boi kemampuan nami. Horas ma hamuna manjalo, hipas ma hami anggi ni partubuan na mangalean. Didok boti ma raja nami. Pasahat. Oke. Jala molo adong antong ulaon ni angka amangborunta on, marsogot na sauduran do hita. Di silas ni roha nami antong anggi doli. Nunga tung mansai las roha nami di sinamot ni borunta na godang i naung hujalo hami. Asa anggiat ma antong borunta i dohot helanta i maranak marboru i marsogot jala gabe i dapot na niluluanna dohot na pinarsintana. Ima tutu. Alai molo marulaon antong, i ma na borunta on di ari marsogot. Ba molo hami antong di jolo, hamu ma di pudi nami. Alai molo hamu di jolo, hami ma antong di pudimu. Rap mangkorasi ma hita antong di gomparan ni namboruta on tu joloan ni ari on, asa horas pardalanan ni rumah tangga ni helanta dohot borunta. Jadi tu boru niba, boru, nang boru Sitorus ho. Alai anggo di jolongku ho borungku, boru Sinaga do. I do asa didok na tua-tua antong na uju i. Hot do ruma i marbulang-bulang. Boru aha pe tong dialap bere i, tong do i boru ni tulang. Hinorhon ni i antong, anggo au mandok, andorang so hupasahat pasu-pasu. Molo jungkat berengkon, so tung laho ho Sitorus. Ndang barani Sitorus mamaltak berengkon. Alai anggo Sinaga barani ala berena. Nunga, so tung hu Sitorus ho laho, hu Sinaga do ho. Boru Sinaga do tehe bapakku. I pe antong boru dohot ho bere. Asa dapotmu ma antong na niluluanmu tu joloan ni ari on, dihorasi Debata ho antong di na mardalan di angka dalanmu. Las aha pe antong diulahon ho, tongtong ma ho dipasupasu Debata. Asa dohonon nami ma antong songon hata ni na tua-tua antong na mandok. Asa bintang ma antong na rumiris, ombun ma antong na sumorop. Anak pe dihoris, boru pe antong tung torop. Asa eme ni Sitambatua ma antong parlinggoman ni siboru. Amanta Debata do na martua, horas ma berengku dohot borungku tu joloan ni ari on diparorot. Sahat ma solu na tinogu tu bontean. Nunga be hujalo sinamotmi borungku na godang i, sai tongtong ma ho horas-horas. Amang pande nami, asa marsijalangan hami na marhahamaranggi, baen ma musikna. Opat hami iboto na hamaranggi. Parumaen ni siangkangan ma parumaen on. Ahu ma nomor dua, nomor tolu, si nomor opat. Tung ahu pe ito mangkatahon, hata ni parumaen do ito na. Jadi mangkatai ma hita ito. Mauliate ma ito tadok tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala tongtong do dilean hahipason di hami hulahulam na ro sian luat na dao. Laho mandapothon hamuna tu luatmuna on, hamu saluhutna pamoruon nami. Tong do pujionta Tuhan i ito. Dison huboan hami do ito ulos pansamot. Molo nilean ulos on ito, taboto hita do arga ni on. Taboto do on. Alai so tung nilean i ito bere. Pasupasu na hulean hami i ma marhite tangiang nami. Pempeng sahumatua ma ho ito. Tibu ni on, pahompu on, marboru na ra paihutihutmu. Asa tongtong ito dibagas las ni roha ho. I on pe ito. Hipas ma hami hulahulam na pasahat ulos pansamot on. Tongtong sehat ho, jala siganjang umur ho na manjalo. Didok boti ma ito. Jadi hamu parmusik nami. Jadi, jadi. Angka na hombar, angka masa nuaeng, iba, hamatua be iba. Ya, memang. Coba lagu na hombar tutu. I ma di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian tongatonga ni bagas ni Tuhanta i marhite naposona. Anggiat ma tutu tu ari na mangihut on tangiang nami ma tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Anggiat ma tutu keluarga situluk hamuna, keluarga silas ni roha, tarlumobi ma tutu di ho boru. Anggiat ma tutu gabe ina ho di tongatonga ni Dolok Saribu. Suang songon i ma tutu di ho hela, na gabe ama ma tutu ho di tongatonga ni Dolok Saribu. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on di na hupasahat hami annon i ma ulos hela tu hamuna helangku dohot borungku. Anggiat ma tangiang nami tu Tuhanta i, tibu hamuna di andormuna, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak ma tutu hamuna, tubuan boru tu joloan ni ari on. Antong songon hata ni natuatua ma tutu dohonon nami di hamuna hela nami dohot boru nami, asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni natuatua. Tubuan anak ma hamu riris, boru torop, asa tangkas ma donganmuna sahat tu na sarupa. Simorangmorang ma, baen damang ma na hombar tusi. nai, nga dipasahat. Sai anggiat ma tumibu ito tu anak tandokmuna ito da. Inilah kenang-kenangan dari Uka, semoga keluarga yang bahagia ke depannya. Doakan abang, bilang, doakan abang. Jaga dia, Bang. Selama bapak kami hidup, selalu kami diratukan, Bang. Gak pernah ada kata-kata kasar keluar dari ucapan-ucapan mendiang bapak kami. Sampai saat ini kami bangga sama bapak kami. Jadi, Bang, kakakku ini jangan, kalaupun salah, jangan dipukul. Karena kami sama bapak kami gak pernah dipukul. Cukup dimanja kami sama bapak kami. Kak, hari Selasa, Rabu, Kamis kurang sehat, aku bolak-balik aku kamar mandi. Tiap malam aku gak bisa tidur. Sampai muntah-muntah aku. Yang biasa ngurus aku sakit kakak, kalau mama pigi ke pasar. Ini aku mandiri, abang yang ngapain aku, abang yang nomor dua. Bangun dia dimasakkan air panas sama aku. Dikasihnya balsem sama aku. Kupikir aku, walaupun kakak udah gak pergi, masih ada abangku yang ngurus aku. Banyak salahku sama kakak. Inilah kenang-kenanganku, memang gak seberapa ini. Sehatlah kakak mati. Aman, aman, waktu. Pria minta aku sama mama kan. Ma, aku minta inilah tempat tidur sama mama. Tempat tidur yang kayak di rumah. Lumayan harganya itu. Kalau misalnya apa, bisa kutambahi dikit ya. Tapi nggak sepenuhnya. Ya, nanti ditambahin mama, kutambahi lagi sebagiannya. Biar itu nanti tempat orang kakak sama abang. Titop mujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, sai dapotan ma parsaulian. Emma tutu. Sonari mangulushon sian atas nama Punguan Sitorus, Ujung Serdang segitiga sekitarna. Manang songon dia pe uloson hupasahat hami kehadiran nami. Jadi balintang pagabe ma tu dalan sitadoan, arimu ma gabe molo hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi pinasahat ma tu dongan tubu nami muse mangihuthon. Na dison ma, na di huta on. Alai sada hata do. Songon. Songon i ma di laengku, Saribu dohot iboto niba. Hami keluarga besar marga Sitorus di Singapura on. Sude hami ni, dohot dongan sapadan, anggi doli, boru dohot bere. Ia mulai ni gaba, on tapi tamat todong. Bangga au sadari on. Agak senyum sedikit. Halo, nga marhela hati anu anak. Iya do. Ia umpama dua, au pengen tutu hamu do. Jauhkan perceraian. Unang tong songon ulu, sinergi. Alai ceng, nggak boleh. Apalagi zaman on sekuler. Amin. Bentar-bentar cerai, cerai. Mana kedua mandokkon, ya, sebelum, ya, gigi udah batal perceraian. Jala Kota Palembang mandok sekali lah yang terpancang, terpantang surut. Sahali surut. Oke dah. Unang-unang casing. Zaman on na sekuler. I do tong. Jadi pas roha nami di nami, di nami. Asa ro ma hata na batu tu hamu, sakali keluarga Sitorus, Singapura. Pinantikhon ma hujur tu julu ni tapian. Di kota dia pe maringan di Nusantara na tercinta on, di kota nengeneng ni ma do parsaulian. Songon i ma hata sian Sitorus. Oke. Jadi boha, dos rohanta i nama. Jadi hita sian bona suhut nama ate, angka na marhahamaranggi ate. On pe pinasahat ma tu ampara. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Lumobi ma di dongan tubu nami saluhutna. Saonari pasahathon ulos rebung ma hita tu borunta manang tu helanta. Alai tu boru nami pampuri ma ate. Boru nami. Jadi mangkatai ma hita pahompu. Gabe, gabe tulang. Molo do hita mandok mauliate di Tuhan i. Ala tongtong do di bagasan hahipason hita, di bagasan las ni roha, di bagasan tingki on. Mulai sian na mangudurhon hamu tu bagas ni Tuhan i, sahat tu na naeng marujung ulang taon maperdenggan. Anggiat ma Tuhanta i na maringanan di bagasan rohanta be, asa tongtong mian di hita dame na sian Tuhan i. Dohonon nami pahompu tu hamu, tung pe hata Batak hurang ma bahasa Indonesia, janggal do ahu ito. Boha ma, sian toru ni dolok pinapan do ahu. Ndang huantusi ma bahasa Indonesia, alai mambege huantusi, alai mangkatahon janggal do ito. Sada do sidohonon nami tu hamu ito do pahompu. Ndang jadi hamu sirang, ia so sinirang ni hamatean. Molo diposo rohamuna do i, pos ma rohamu di Tuhan i, aha pe disangkapi rohamuna, ledo ni Tuhan i do i marhite pangidoanmuna. Asa songon i tutu do dohonon nami pahompu. Timbo i na dolok pinapan toru ni aek Sibulua. Di dia pe ma hamu maringanan. Di dia pe hamu mangaranto, manang na tinggal di huta pe hamu. Jumpang ma na niluluanmuna, dapot na nialamuna, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Emma tutu. Monang-monang ma pahompu. Gabe. Baen ma musik na ombak tusi asa hupasahat hami ulos herbang tu pahompu nami on, asa herbang pasupasu jalo nasida tu angka na mangihut. Amangboru. Anggiat ma tu joloan ni ari on di tingkina, tibu ma hamu di andormuna. Gabe rumah tangga na berbahagia ma hamu, rumah tangga sitoruon. Na gabe rumah tangga sihabiari Debata. Alani jongjong hami dison nuaeng songon pasahathon ulos, ulos sitorop rambu dohot angka kado. Molo ulos on parhitean do on. Alai molo na pasahathon pasupasu, Tuhanta i do na pasahathon pasupasu tu tongatonga. Gabe ma tutu. Alai marhite on nuaeng, ro hami nuaeng angka amangboru, angka angkangmu saluhutna. I ma di na mangkalashon hita di pestamuna sadari on. Lumobi ma di ari sadari on manang di barang hamu adatmuna tu hulahulanta. Hami pe tong martangiang ma tu Amanta Debata, tu tingki na mangihut on, ditambai Tuhan ma pasupasu di hamuna, marhagabeon ma hamu di tubu ni anak nang tubu ni boru. Jadi songon paningkopi ni hata sian hami, paribanmu, dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon: Habang inna siburuk, songgop ma i tu Tuhan. Di rumah tangga ni anak nami nang maen nami dison di tingki na mangihut. Molo tung adong hamu na muruk, ingkon adong ma sibuat dame di tongatonga ni rumah tangga nami. Hupaduahali hali ma muse, pinagohon hujur ma inna i di jolo ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Bintang riris angkon ni ompu na sumorop di dolok na Purbatua. Tu joloan ni ari on, pininta ni ulaon sadari on, tubuhononmuna ma anak riris dohot borumuna torop, jala tangkas ma i donganmuna saur matua. Emma tutu. Tu hamu amang parmusik nami, molo adong pangidoan. Amang, sada hata ate, angka pariban, angka inong. Tarsongon i ma na tu hamu parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi. Anggo di goyang do ate, goyang do. Goyang terus. Ya. Berbahagia nami sian huria HPN dohot sian Duitolu. Suang songon i ma di hamu inang, inang Nyonya Sitorus boru Sipahutar, ala adong do tapatupa anggaran sian Duitolu, songon naung tapatuduhon nangkaning las ni rohanta di gorta naung taboan nangkin di huria i. Tung songon on pe na boi tarpatupa ni huria, tarpatupa ni Witolu, las ma roha ni inang, sai Tuhan ma na manambai pasupasuna. Ditambai inang. Ima tutu raja nami. Gabe mauliate ma, dipasahat inang bendahara ma. Jadi mauliate ma tu dongan sahuta nami, dipasahat hami simpul hamu ma. Tu saluhutna na mangkaholongi tarlumobi tu hulahula marga Sitorus. Anggiat ma tutu las ma roha ni badan dohot tondimuna, hamuna inang tu joloan ni ari on, asa dohonon nami songon pandok ni natuatua tu hamuna, asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo, asi ma antong roha ni Debata di hamuna inang, nangnang ma hamu sahat tu na saur matua, jala sahat tu na marnini, jala sahat tu na marnono. Ima tu hamuna inang, jadi molo songon anggaran sian STM-ta, sian hita laho tu hita, jadi tangkas do adong dison inang songon keteranganna. Na hurang singkop annon, boi do hita di partangiangan mangkatai. Jadi tung songon i pe annon, songon on pe na pinasahat ni STM tu hamuna, dalanmuna, dalan ni STM. Songon na manungkolnungkoli di parsohot ni anakkon boru ni STM-ta, dohonon nami songon pandok ni natuatua, asa lomak ma silinjuang, lomak ala ni baboan, songon on pe na pinasahat ni tu punguan tu hamuna, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Anggi nami. Gabe, Bapak, olo, gabe. STM mandokkon boru nami, hela nami. Ala kebetulan au nuaeng ate, anggi ate, tangkas diboto ho beremuna, bere ni Among, bere ni Sitorus. Jadi berangkat ma duana ate. Sian STM dohot sian bere ni Sitorus. Berangkat ma duana. Jadi di hamuna dua, di ari sadari on, di hamuna hari yang paling indah. Jala hari permulaan membuka rumah tangga. Molo di na mambuka rumah tangga, on ma permulaan di hamuna dua ate. Istilahna molo di sikola TK ma hamu mulai saonari. Molo di sikola adong do tamatna. SD, SMP, SMA, S1, S2 sampai S berapa itu? Alai molo di rumah tangga anggi. Di rumah tangga on ma permulaan. Ndang adong tamatna sampai akhir hidup. Ate. Ndang adong tamatna. Terus belajar di rumah tangga. Jadi i do sipasahaton nami tu hamuna dua, molo di rumah tangga i banyak gelombang, banyak cobaan, alai di na paposhon roha ni na marrumah tangga, sada kejujuran dan terbuka antara suami dengan istri dan dibarengi dengan doa kepada Tuhan. I do ate sipargogoi ate. I ma pesan nami tu hamuna. Sude sian STM dohot na mangkaholongi hamuna. Holan i do pesan nami tu hamuna. Amin. Saling terbuka dan jujur antara suami dan istri dibarengi dengan doa. I do pesan nami tu hamuna, ndang adong na singkop na marrumah tangga, alai dipargogoi Tuhan ma hamuna di rumah tanggamuna, rongkap gabe hamuna, rongkap horas tumpahon ni Amanta Debata. Antong songon dalan ni tangiang nami, huboan hami dison, i ma ulos, ulos na ganjang, asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma barita horas di hamu, tumpahon ni Amanta Debata. Jala ulos sitorop rambu, pasahat ma antong Amanta Debata di hamu, asa torop ma pinomparmu, tumpahon ni Amanta Debata tu joloan ni ari on. Jala ulos na apal, asa apal ma panggabean, apal ma nang pansamotan di hamu tu joloan ni ari on. Antong songon dalan ni tangiang nami, dohonon nami songon pandok ni natuatua, asa tubuan lata ma antong tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asi ma antong roha ni Debata di hamuna dua. Tibu ma hamu tubuan anak dohot boru, jala donganmu ma i sahat tu na saur matua. Dua hali, asa tio ma inna sumur, ganjang ma inna bondar. Di parngoluonmuna, di parrumahtanggamuna on, tio ma antong parngoluonmuna jala tongtong hamu. Asa eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni sumorop. Asi ma antong roha ni Debata di hamuna na dua. Manang na di dia pe hamu antong maringanan, sai tongtong ma hamu diparorot. Di hamu parmusik nami, pande nami. Naeng pasahathon sipasahaton nami ma hami. Baen ma na ribur-ribur i, na bagak-bagak i ma na pande nami. di na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Molo saonari dohonon nami ma pahompu nami ate, hami sabuna tulang. Jadi ndang pala ganjang dohonon nami, nunga mansai ganjang nangkin tarlumobi tu kedua pengantin ate. Bege hamu na dua jo tuson, i do kan? Na tapi godang ma hata dibege hamu, tentang do tongtong begehon hamu hami sian horong ni angka hulahula. Sidohonon nami tu hamu na dua, di dalam berumah tangga, yang pertama harus tumbuh rasa kasih sayang, ya. Na paduahon saling jujur. Holan i do. Di saluhutna i pasahat tu Debata na saarsak ni roha. Molo aha pe na diula hamu pasti berjalan dengan baik. Jadi molo tung pe hamu di tano parserahan, panjonokjonok do hita, malomalo ma hamu, hubege hami nangkiningan hamu na dua, sonang be bapamuna, i do kan? Nah, lagu i pe nangkin tung mansai lungun do, i do kan? Alani i saling bangun komunikasi kepada mertua dan orang tua. Itu paling kunci. Unang sempat disungkun boruboru, naung ditelepon ho do halak uma? Jangan. Ya. Tidak uang pengukur segalanya. Tetapi tanpa duit kita tidak bisa apa-apa. Nah, itu dah, itu harus diingat. Jadi tangiang nami tarlumobi hami sian bona tulang, makana hudokkon nangkin, ise do marbona tulang hami, ise do na gabe hulahula martinodohon marga Situmorang. I do amangboru da kan? Nah, i do. Jadi tu inanguda, au marnanguda ma tu ate. Nah, boru ma tu ndang boru ma. Jadi mauliate ma tutu inanguda sadari on. Na saleleng on disuan adat nunga dijalo ho be sadari on. Mauliate dohonon tu Amanta Debata Martua, molo tapaihutihut do mulai pardalananta na uda ate, piga hali lilu hita. Nah, alai i ma holong ni saluhut na ro tuson tarlumobi di hamu na dua pengantin. Ya kan? Ro sude tuson dengan penuh rintangan, marlas ni roha, ndang adong na marungutungut. I do sihalashononta. Jadi sidohonon nami tu inanguda, andor hadungka ma togutogu ni horbo, andor hatigi ma togutogu ni lombu, nang saur matua ma ho, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di pengantin na dua, rimbur ni pangkat tu rimbur ni hotang, sai tibu ma ho mangiringiring anak, huhut mangompaompa boru. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, sai tu dia pe hamu na dua mangalangka mangalului ngolumuna siap ari, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan. I ma sidohonon nami sian bona tulang mardongan mauliate. Hela nami, nga marhela be hami Dolok Saribu. On ma tulangmu sian Tarutung. Dia satangkas ditanda ho, on ma tulangmu da. So tung tois roha mamereng ibotongkon da. Jadi pangidoanku, hormatanmu do tulangmon da. Itu ho boru Monika, na burju. Molo ro inanguda selalu senyum kau. Jadi pangidoanku tu ho, hela nami Dolok Saribu. Au ndang ganjang mandok hata, so tung pukul ho borungkon da. Na burju do da. Alana na hansit da ba molo dipukul boru nami. Manengneng ho tete nami da ba. Torhingot nami do sude da ba, gorong-gorong. Amin, ingkon hamu ma pukulan dongan. Amin, pukul sayang de. Nunga putus do roha nami. Alai pos do rohangku, hubereng na masa ibotomu na baru i, na burju do di inang da. Pasohotonmu do ningku do da ba da. Jadi au ma inangudam. Alana ro inangudam da. Jadi sai Tuhanta ma mamasumasu hamu da, inana. Dohot ho da boru da, dipasahat hamuna tu Medan, sai dapot di Tuhan i ma ho da boru. Jadi adong saotik hubaen hami, ulaon na adekmu sian Bandung. Manang na songon dia pe ulaon annon anggi, dohot ho Dolok Saribu, las ma roha manjalo da hela da. Gabe, gabe no. Jadi mauliate i nama, mauliate ma di dongan tubu nami. Molo hita na marhahaanggi pomparan ni ompunta si Raja Borbor, ndang margoligoli, ndang marparbalohan, tung sada do tangiangta tu berenta pada tingki on. Tu hami pe sahat on, ampara sidoli, nunga sada pandohan ma hita ate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamuna bere nami, di bagasan ombas on jongjong do hami hulahulamuna nang tulangmuna. I ma di na marlas ni roha hita, i na singkop hamuna manjalo pamasumasuon marhite hita naposo ni huria ni Tuhanta. Dalan nami bere mandapothon hamuna di las ni roha nami, pasahaton nami ma nang tu hamuna ulos na marrambu. Anggiat ma antong ganjang ma di hamuna barita gabe, ganjang ma di hamuna barita horas, sibegeon nami tulangmuna saluhutna hulahulamuna na di bona ni pasogit. Sidohonon nami tu ho bere, bere hasian. Na parjolo, burju ma ho marsimatua, burju ma ho marhahadoli, burju ma ho nang mareda. I do di ruhut-ruhut ni rumah tangga. Molo dapot dibaen ho i, bangga ma ibotonami, i ma natorasmu. Bangga ma nang hami tulangmu na di bona pasogit, saluhutna hulahulamuna na jongjong dison. Antong angkup ni tangiangnami, angkup ni ulos sipasahatonnami tu berengku, dohononnami ma tu hamuna didok ni situatua, asa binsar mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Sai tubu di hamuna boru na manaon sari dohot anak na gabe raja panungkunan. Molo i ma tutu, paduahali ma, asa obuk ho jambulan, idandan baen samara, pasupasu sian hulahula, tarlumobi tulang marsundutsundut soada mara. Antong sahat ma solu, sahat ma tu holena, nunga sahat hata na uli, nunga sahat hata na gabe, luhut ma hamuna gabe, luhut ma hamuna horas, botima. Ima tutu. Ina ma amang. di balga ni rohamuna i di dengke uli ni riu. Roha dohot pingkiranmuna, ro hamu di gokhon dohot joujou nami. I ma di na laho pasahathon hata pasu hata gabe i ma tu ibeberemon. Ruhut muse dipasahat hamu ulos na hapal, ulos na ganjang sitolop rambu. Sai anggiat ma tu angka ari na mangihut on, raja nami, sai lam ditambai Tuhan ma di hamu angka habisuhon, ditambai Tuhan ma di hamuna angka pasupasu na sumurung i. Raja nami, raja bolon, songon na nidok ni situatua, ndang suda inna bulung nang pe so sangkot jadi bagian. Molo tung pe, raja nami, ro hami marsomba naeng manomba hamuna, las ma roha ni raja i. On pe di hamu parmusik nami, naeng ro ma hami di na laho manomba hulahula nami. Asa baen hamu ma musikna Arang-arang Dairi ma baen, damang.